Tradukshon i interpretashon. Esei tabata e título di ayera. Nos por a wak kon importante ta pa e interpretashon di e Beibel. Esei ta e título di ayera, ruman. Pero risibí un kordial saludo di bo amigo Boysie Edmond Isidora direktamente for di studionan di Solushon TV aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Nos ta riba un dia nobo pa nos presentá un lès nobo saká for di e buki di Kon pa Interpretá Skritura. Nos ta kla i exeito pa nos por presentá e lès di awe, pero manera nos kustumber nos tin ku pidi e ser kerí bai ku nos den e lès aki, kompañá nos e Spiritu Santu, habri nos mente pa nos por komprendé tur lokual ku e ta bin papia ku nos awoki i kita tur e storbonan ku por tin den nos mente awor i hasi nos sabí i riku den su kosnan pa na final di dia, final di e lès, nos sali eifonan i kompartí e Mateo 28, 19, e mandato di dje, p'esei bai i hasi tur nashon disipel di bo. Si ta bo mandato, nos ta hasiel tambe. I no laga pa no hasi nada, nada, nada awor aki ku no ta bin direktamente for di bo trono. Laga pa tur lokual ku ta bin for di nos lepnan i tur lokual ku ta bin for di e studio aki ta bin direktamente for di bo. Nos ta gradesí bo ku bo ta hasi esaki pa nos den nòmber di esun ku no a peka, ku ta Kristu Hesus. Awor, awor nos ta kla, nos ta kla pa drenta e lès di awe. E lès di awe su título ta, Hey, Beibel ta bai drenta kultura un ratu. Beibel i kultura. Tema importante, no? Den Echonan 17, Pablo a purba hiba e mensahe di e evangelio den un konteksto nobo, E filósofo di kultura griego, kon diferente historialnan kultural ta impaktá e manera ku nos ta evaluá e importansia di vários pensamentunan? Pa wak den Echonan 17, 16 te ku 32, e ta bisa, Awor miéntras ku Pablo tabata spera riba nan na Atenas, su spiritu a keda perturbá ora ku el a mira E stat yen di ídolo asina. P'esei e tabata rasoná den snoa ku e hudiunan i ku e paganonan ku tabata teme Dios, i riba plasa tur dia ku esnan ku pa kausualidat tabata presente einan. I tabata tin tambe algun di e filósofonan epikurio i stokio ta diskutí kuné, i algun tabata bisa, Ta kiko e charlatan aki kier bisa? E otro, Parse ku e ta un proklamadó di Dios tan straño, pasobra e tabata ta prediká Hesus e resurekshon, i nan a koh'é i a hib'é na un lugá ku yama Arepagdo, bisando, Bo por bisa nos ta kiko e siñansa nobo aki ta ku bo ta proklamá? Pasobra bo ta laga nos tende poko kosnan straño, p'esei nos kier sa kiko e kosnan aki ta nifiká. Awor tur e hendenan di Atenas i e stranheronan ku tabata di bishita einan no tabata okupá nan mes ku nada otro sino papia òf tende algu nobo. I Pablo pará Den e sentro di Areopogas a bisa, Hòmbernan di Atenas, mi a mira ku boso ta masha religioso den tur sentido, pasobra miéntras ku mi tabata pasa den boso statnan i tabata opservá e ophetonan di boso adorashon, mi a haña tambe un altar ku e instrukshon aki, Na un dios deskonosí. P'esei loke boso ta adorá den ignoransia, esei mi ta proklamá na boso, E Dios ku a traha mundu i tur kos ku ta den dje, siendo Señor di shelu i tera, no ta biba den tèmpel trahá ku man, ni e no ta wòrdu sirbí dor di man di hende, komo si fuera e tabata tin mester di kualkier kos, komo ku e mes Ta duna tur hende bida i rosea i tur kos, i for di un sanger el a traha tur nashon di hende pa biba riba henter mundu, i el a fiha nan tempunan stipulá i límitenan di nan lugánan di biba, pa nan buska Dios. Si di algun manera fulando nan por hañ'é, maske e no ta leu di kada un di nos, pasobra den dje nos ta biba i ta move i ta eksistí. Manera algun di boso mes poetanan a bisa, pasobra nos tambe ta su desendientenan. Siendo anto desendiensia di Dios, Nos no mester pensa ku naturalesa divino ta manera oro òf plata òf piedra, un imágen formá di arte i imaginashon di hende. I Dios, pasando por alto e tempunan di ignoransia, awor ta deklará na hende ku tur hende na tur kaminda mester repentí, pasobra El a fiha un dia den kual El lo husga mundu ku hustisia pa medio di un hòmber kende El a apuntá, dunando prueba na tur hende dor di lant'é for di e mortonan. Awor, ora nan a tende e resurekshon di e mortonan, algun a hasi bofon, ma otronan a bisa, Nos lo tende di bo atrobe tokante di esaki. Un konosementu di e historial di e kultura di Oriente ta yuda nos komprondé algun pasashinan bíbliko. Por ehèmpel, e kultura hebreo tabata asigná responsabilidat na un individuo pa echonan ku e no a kometé pero el a permití pa tuma lugá. P'esei, e eskritornan Inspirá di Skritura komunmente ta duna krédito na Dios pa a hasi loke den pensamentu di e parti oeste nos lo bisa ku e ta permití òf no ta prevení di tuma lugá, por ehèmpel, e echo ku Fárao su kurason a bira duru. Kultura tambe ta lanta algun preguntanan hermenéutiko importante. Beibel ta kondishoná kulturalmente i pues ta solamente den un relashon ku e kultura den loke e ta afirmá? Òf e mensahe divino duná den e kultura partikular ta surpasá e kultura partikular aki i ta papia na tur ser humano? Kiko ta pasa si un hende su propio eksperensia kultural ta bira e base i e tèst pa nos interpretashon di Skritura? Den Echonan diesshete bintiseis, e apòstel Pablo ta duna un interesante perspektiva riba realidat ku hopi biaha ta wòrdu ignorá ora ku hende ta lesa e versíkulo aki. E ta bisa ku Dios a traha nos Nos tur for di un sanger, siendo ku nos ta kulturalmente hopi diversifiká. Bíblikamente ta bisa tin un laso komun ku ta uni tur pueblo, apesar di nan diferensha kultural. I esei Ta pasobra Dios ta e Kreador di henter humanidat. Nos pekaminosidat i nos nesesidat di salbashon no ta wòrdu limitá na un kultura. Nos tur tin mester di salbashon ofresé na nos pa medio di e morto di resurekshon di Hesu-Kristu. Maske Dios a papia na generashon spesífiko, El a sòru pa e generashon den futuro ku e ta lesa e Palabra di Dios lo por komprondé ku e bèrdatnan ei ta bai mas leu ku e sirkunstansianan lokal i e límita durante di kua e versíkulonan di Beibel a wòrdu skirbí. Komo un komparashon, pensa riba álgebra ku a wòrdu inventá den e di nuebe siglo despues di Kristu, Na Bagdad. Esei ke men e ora ei ku e bèrdat i e prinsipio di e tipo di matemátika aki ta limitá solamente pa e tempu i lugá ei? Klaru ku nò! E mesun prinsipio ta wòrdu apliká na bèrdatnan di Dios su Palabra. Maske ku Beibel a wòrdu skirbí hopi tempu pasá den kulturanan hopi diferente for di esun di nos awe, e bèrdatnan ku e ta kontené ta e mesun relevante pa nos awor ku nan tabata ta na esnan ku nan a wòrdu skirbí p'e promé. Esei tabata ta lès di awe, ruman. Heftig, heftig, pittig. Pero Dios sabi, nos bende pa nos por a komprondé kiko e kier a bisa nos. Danki, danki Tata. Esei tabata tur lokual ku e lès a duna nos awe. Nos ta komprendé, nos ta sali afó, hasi su mandato, kumpli ku su mandato den Mateo 28, 19. Nos ta sali afó i hasi tur e nashonnan disipel di Dios. I pero si pa un òf otro manera bo no por sali afó, nos ta pidi bo pa bo share. Ami a kaba kumpli ku e parti di mi den den Echonan 20, 26, p'esei Boyce, Edmond i Sidora ta testifiká na boso awe trobe riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Awor mañana mañana, ke mañana? Mañana prome kos bo tin ke hasi chun, anto keda di chun, pasobra kos ta kayente ruman. E tema di mañan ta nos naturalesa pekaminoso i kaí. Keda di chun pa nos bai siña tokante di e naturalesa pekaminoso ku a kai aki, ruman. No a keda mi nada mas i nada ménos awor di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.